Ya, ini artis kita yang udah nggak asing lagi, yang akan menghibur warga desa Cikodokan, ya khususnya tamu dari Bapak Niri dan keluarga. Ayo Bang, Bang Baron. Ayo tariklah tuh katanya, tarik. Asik. Selamat sore para hadirin semua, tamu undangan dari Pak Nirin yang mau makan makan. Ada Cak Leo. Lante-lante, matangnya kemapaku, dimakan jande, giginya pada ngilu-ngilu. Jande-jande, lemah laku-laku, saban saja dia ngajak mulu. Asik. Jangan suka menghina. Kalau melati biar kete kan oke. Kantongnya tebal kayak kemet dapat limit. Kayak ayo ojek. Lante-lante, diinjak-injak jande, jande galaku, ketiban lante-lante. Jande-jande, yang mana ikan belane, dua perhatikan, dua-duanya Sedap sedap lagi lagi. Yang mana jande, yang mana ikan gede. Gue perhatiin, kagak ada bedanya. Musik bang. Ya elah ada jande di samping ini nih. Yang mana? Iya bang. Kayak mabuk ngelem mah. Mateng mengkenyi, buat hati juga apik. Jadi perempuan jangan suka menghina. Kalau lelaki biar kagak ada mukanya, kantongnya tebal, saya kepet dapat ini. Asik. Ayo. Makin melanda, ada injak-injak jande. Jande malam, tiba nangke Yang mana jande, yang mana ikan gede. Gue perhatiin, dua-duanya sama. Nyanyi bang. Lante-lante, diinjak-injak jande, jande galaku, ketiban lante-lante. Jande, yang mana ikan gede, dua perhatiin, dua-duanya sama. Milik bang. Ayo bang. Ya kayak bilang, Iya bang, yang penting happy bang. Rupanya cuma dua langkah doang bang. Ya elah slow motion. Tuh, Kan mana Pak Yuyun tadi? Udah. Pak Yuyun diem bae. Tadi udah ngomong dia bang. Tadi bisikin apa tadi? Kalau yang nambah naik dia udah mikirin. Oh, iya dong bang. Tiba ngerogoh mau udah siap. Lah itu dia orang maju-maju. Ngerogoh, Lah ngerogoh duit bang. ngerogoh. Begaruk kali. Ya Ya Allah ya Tuhanku. Ah, kok Iyung mana dong jawabnya bener-bener keselin banget. Ah, tadi gue belum mulai gue ngomong baik. Ah, lagi nih ya, lagi dong. Ya. Iya, elah resep banget dong. 4 kali, lalu matiin gua. Iya, lagi ya. Nangkelan diinjak-injak jande, jande malam, ketiban nangkelan Yang mana jande, yang mana ikan gede, gue perhatiin, Asik. Siapa? Iya. Baru datang, iya. Yang mau datang. Iya. Udah ada. Udah kelar. Tiga lama banget. Tadi udah mau kemana? Iya, iyalah, iya. Udah keringetan.